4 de octubre, Día Mundial de los Animales, promovida por la Organización Mundial de Protección Animal. El objetivo de esta celebración es poder frenar la extinción de varias especies, recordando los derechos y protección al resto de los mismos. Se eligió la fecha en particular para coincidir con el santo San Francisco de Asís, quien considera a todo ser habitante como criatura de Dios. ¿Sabías que Australia conserva el diablo de Tasmania con éxito mediante cría en cautiverio y liberación en hábitats protegidos?